Duarbagori constituency along dak Dolamara open stage along lo mei kepadopon, mei kachiripon meiphu kehai. Lapen central pen vang rapet pini aman kedo Vice President akehaipi Ma'am Risika Milikpi akehaipi. Lapen ke aman kedo pini central along General Secretary Sir Sarkiri Rongphar akehai. Lapen ke pini aman kedo Organizing Secretary pini Sir Kursing Timung akehai. Lapen dothulang ilitum aphan ingtangkring pen BJP atum aphan lamvoi kipi lapen nangkachedon pidun itum Central Committee along lamjai sarpo Sir Angtong Ingti Kathar. Lapen pini Central along Women Wings along chepaduk pikpik akehaipi nelitum vang rapet kedo-an. Lapen ladak CC, PS along klembangphu, klembangphi kedo-an kadokave atum an aphan sitame, aphrangsi neli ning akongsi pen nanglitum aphan kachesong akardom nangpi pajir paphranglo, kardom. Nelitum pini ladak Duarbagori constituency along women atum pen kevang ajarnek ba alamthe ke lapuson henlo. Kedamtang achiklo nelitum tarik 15 arni nelitum lamrai enponlo. Je nelitum women atum pen sitame a constituency tin so-arlo atum kopu-an chepangtangdun ma, lapen so-arlo atum kopu-an klemthek ma pu labangso nelitum kachelangdam, kachihumridamji aphansi nelitum lamrai dengponlo. Labangso arni nelitum lamrai ke-en ateng pensi non abang ke nelitum sitame chinilo, anuttin abangphutin sitame sai kachotiki apor, neli methang amat ta lapen anuttin abangphutin sitame sai kachoklem apor. Sitame ilitum jongsi sai aphan tame tengne bup pusitame henglolo, lapen party akam aphan sitame ilitum tengne buplo le putangte itum party sitame jakong avedetpo. Lasi methang asai sitame nelitum chiklemlo, lapen ke lapu party akam anatthu pusitame methang asai asonsi nelitum matha pensi kam suri le do pusitame nelitum sitame nanglitum along an nanghumrilo, lapen nanglitum sitame sai do suri sitame pini labangso apor nangkachipidun pen nanglitum nangkevang thek apot nanglitum aphan sitame akirum pilo. Nelitum ladak along labangso constituency along akaprek alamthe abang ke neli akap ningjedun ove-lo, athe nelitum women ahoi pen alamthe abang nelitum neli pen abang ke chepaklangdunpo. Ladak nelitum nangkahumri alamthe abang ke lapulo, dak women atum ladak full fledged dolo ma ave ma pu la kadokave nelitum nanghumrilo, nelitum chingki chethanlo mo penta, ladak abang kepleng pusi nelitum arjulonglo. Lasi labangso kepleng neli along pen sitame ilitum jakong chepherang ma chepherangre. Neta APHLC alongsi dolo, neta APHLC Women Wings alongsi dolo, CC along. Dei, sitame ilitum akam chiklem ma chiklemkle ma. Amilor ke itum along dolo, sitame labangso amilor itum pakar ma pakarke. Do-o non along, lason ho, neta arlo arlo pen ke neta APHLC lo. Athak si nangcheklangdunde jonglo pu atum do-o. Sitame ilitum kachinidam nangji abang ke labangso arlo arlo pu pen ajok pini ilitum APHLC atum angtan aphan ilitum kachepaklangji aphan ajakong avedet titilo. Lasi neli ahin pen kachiningri kangtung abang ke ne pen ajok ba anuttin sitame kachemathadam nangji abang ke ne pen ajok, ne lamthe isi kachepaklangdun pen ajok inut banghini ba akaprek kaprek lapuson nangchinidun nangji. Ilitum akamatha lapen ilitum akachini ajakong do-an pen itum kengkam chejor nangji. Lapen ke not only la member atum chot lapu kali, CC along keja atum chot lapu kali, PS along keja atum chot lapu kali, ilitum anuttin abangphutin sitame ilitum arpu ke dolo don marli atum non apor ke. Athe ilitum kesung thektik aporlo. Non BJP atum sitame alanglitum tame keremji pu abang ke chechinilorlo apotsi un-an pen abang alanglitum APHLC amonit atum aphan nangkapamanghuji aphan kam nangklembomlo. Lapen nangklembomji lang lapen ansose laso along itum churchak dunji pulo tangte arlo pen kalilo don marli atum athak sitame itum chepaklang nangpo. Non ilitum social media kai lapen anuttin abangphutin sitame ilitum along phone do, laso phone along pen sitame lamthe si abang ilitum sitame APHLC akachesong alamthe abang ilitum chepaklang dun thek asonte. Nanglitum akacherap kacheto jongsi ilitum theklonglo, lapu tangte ilitum keklem kedam sitame ning arong ponpo don marli atum. Nanglitum akacherap akacheto nang-arjap dun klum lapu tangte nelitum keklem aling kedam aling sitame nelitum chunji pusi nelitum isi aning kethe dopo. Nanglitum aphansi nelitum ke nangcholanglo. Nanglitum le nelitum aphan nangcholang ason thakthak, nelitum sitame nanglitum aphansi nangcholanglo. Lapen adunthu abang ke neli kipu kangtung abang ke lapulo. Ilitum BJP atum lason asai si nangklembomlo. Han chojorchor atum aphan, lo han kachojorchor atum aphan, Diphu along pusitame kedamtang arni lake ahokpet alam si neli pupo. Haladak along arni kangsam apor damsi haladak lo han kachojor atum aphan than damlo je, CEM Tuliram Ronghang pen nanglitum chojor cholang atum aphan tangka maha nangkerap dunji, lasi nanglitum amen a-list nangchipidunnon pusi alanglitum hang damlo. Labangso kehang dam un ahut amen sitame alanglitum chipidunlo, ahokpet kerapji bon pulo. Seta labangso tangka ke-en nangji aphan adap abang ke Tuliram Ronghang ahem along an alanglitum humri damlo. Halaso abang ke ladak kali pu pen a-office along ansi puthot alanglitum aphan pon pulo. Hadak pondet pen kopilo ma nangkecheplang, lake lasonlo. Haladak along IT cell klembangphu BJP atum hedi, halatum abang ke inut inut along dam pensi, netum ke non ke J I Kathar aphan ke netum ke kroi thekthe. Athe labangso party ke netum keduk kelak, lo han kachojor, lo han kachinek lok pura nangli inghu pen nangli rat aphan than pachininon pusi inut sarlo. Neli amen ke pupelo, alangliphan pulo. Laso ahut hala APHLC aphan aning aklong pen kedengtang abangpi itum kachinghon apai lo. Alangli abang kopisi kethak dam ma pulo tangte, neli ke J I Kathar aphan ke neli ke sorsa thai ave, neli ke pu thai ave pusi halaso thak dam damlo. Halaso ke alanglitum tame camera off check tahai bon. Setame adung arai kedo atum an setame neliphan phone nang call. Lapen nelitum ladak kedun ke nelitum BJP mass joining aphan nelitum kevang kali. Ta ongdung atum aphan abang ke halaso ahut masi halaso aphutup ke-et hedi kup chokchok lo. Lapen halaso muffler he. Ilitum ke chematha dam setang don marli atum. Itum aparty duk-o tahai. Tame itum methang akhei, methang ajutang aphan chepangtang pu. Jo ilitum la-an an ador keso muffler si itum kechevek long aman kedo apuhu. Ta BJP along kalilo. Halaso muffler konane a-meeting kedun itum konane abojar kedam chevek pot lok nangpo aphan ta enlo lo halake. Lasi halaso ahut lahai asarpimar atum setame lusuni hadak chuton dunlo, lapen inghong dunlo, setame atangka abang longlo jano latum aphan. Non chiklo jonthom aphi. Lasonsi Tuliram Ronghang abang kechak do. Ilitum social media along setame theklonglo, lapen haladak chojor cholang vek. Itum apai atum setame neliphan nang call pen nangthanlo labangso alamthe. Oito lasonsi ilitum aphan hedi ison pen ison pen latum kam nangklembomlo don marli atum. Setame halatum kamatha abang ke lapulo, tangka longdun ta chok pu. Tangka longdun ta chok, nelitum non ako dunji pusi alangtum nangthaklo. Setame Neli muhes tame pulo, ilitum labangso cho-en lunchom pen alanglitum ale kachepadoji aphan itum along ake-ongpi, ilitum a-image nangkapadamji aphan alangtum kam nangklembomlo. Lasi itum tame reset pensi itum bodo nangji lapen arjap thip nangji. Lasi kepadosi alamthe ke, neli ahin pen kipu kangtung alamthe ke lapusonlo. Pangbar dampo, isi athengpi arong dopo, laso athengpi ke kai amat ke arvo ke lirsi vervelo. Ahut pen ke arvo kephu pen keklo ahut setame do. Setame laso arvo keklo ke lake laso athengpi arong ke kethilotlo lapu kali. Lasi ilitum a-party along setame ahut pen ke lapu asapso pen inut banghini lapu kedun atum doji. Setame laso party ke lake kavedetji lapu kali don marli atum. Ako arong kethe thekji aphan, ansose arong ke-ong thuji aphan pu itum matha dam nang. Neli lapu-an alamthe jai pensi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom.